Tabukama ibadata di bagasan tikion tabasada marohata. Hurian itu hata namarlas ni roha dohita di bagasan tikion makalason hatutubu ni Yesus si paluai. Selamat Natal ma dihita saluhutna. Selamat Natal matutu, goklas ni roha dohot ujian manulutta, makalasong holong ni rohana tuhita. Ainong magohian dohita, gabi ditobus nuaeng. Naung holang hiando ngoluta sian debata, gabi dipadomu muse. Namarsak dohita alani dosata, gabe marlas ni rohan waeng alani haroronai. Maulia tema Tuhan di harorom tu portibion, ay taruli haluaun dot hatuaun ngurnami. Upelehok kami madiri nami tuho, jala pargogoy hami mangihutoko. Atong las marohata, tahubasi marohata, lao marsaur dohot tuhata. Marede mahita sian bukwede nomor 40 ayat sada dohot ayat 2 ria mahita sasudi. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Idama, naung roha tuaon mi, ay saluhut naeng pabaruon na do. Ima tutu say tubuh maho di rohanami, di punguan nami, asai baru togu jalan tiur rohanami. Hodo ale Jehoba dihalunguton rohanami, ale debata nami marhaposan jala marpak gutsadean tu hodo hami. Tu hodo Tuhan hami pasahaton nami. Asa homa ale Tuhan napaturehon hami marhite holong ni rohani anakmu Yesus Kristus si paluai. Pujion nami magwarmu ala holong ni roham di hami nang dipunguan nami. Martangiang mahita ale Tuhan debata hupuji hupasangap hami maguarmu, bolas hami huriam, marlas ni roha marpesta Natal, parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Asima roham Tuhan, homa paturehon rohanami, asa mangolu hobar tuhatam, satia jalatoktong dungo hami di bagasan hatam. Sai ramoti mahami di ujung di tahun 2022 on
laho taripar tu tahun 2020 nai baru silehononmu dihami. Pasu-pasu jala parbohali madihami akan narikot dingolunami sian asi dohot holong niroham. Alani Yesus Kristus anak haholongan nirohami, marsoba jala martangiang hami dia dopanmu. Amin.
Mula pertama Allah jadikan bumi, langit, dan laut, surya dan bintang memberi terang, sempurna tenang. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai, ima na saur tu debata dimulanai. Saluhutna marhite hatai do ubayan na menjadi songoni. Imulana ditopa debata langit do tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap mato di debata di atas niaka aek. Dungi makuling ma debata ninna jadi mahotiur jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 4 ayat 5. Nungga denggan natiuri di ida debata. Jadi di bahen debata ma parsirangan ni natiur sian naholom. Dungi di goar debata ma natiuri arian, goar ni naholom i borngin. Dungi bot ma ari, torang ma ari muse, ima ari parjolo. Sada Musa sada ayat 6 walu. Dungi makuling musema debata. Jadi maho haja kajang di parsitongan ni aka aik. Bahen parsirangan ni aik tu aik. Jadi di pauli debata mah haja kajang i. Asa disirang aik akan na ditaro toru ni haja kajang. Sian aik akan na digijang ni haja kajang i. Gabe mah jadi masongon i. Dungi di guar debata mah haja kajangi langit. Dungi bot maari torang maari muse ima ari paduahon. Sada Musa sada ayat sia sampai 10. Dungi ninna debatama marpungu mahamu aka aek akan ditoruni langiti tu sada inganan asa tarida nama hiyang gabe mau jadi masongoni. Dungi di goar debatama nama hiyangi tano ia parpungan ni aka aek lau di goar jadi nunga dinggan di ida debata. Sada Musa sada ayat 10 sada. Dungi ninna debatama di patu buhot tanoima duhut dohot suaswanan namar parbueh hoboni hau akan parbueh bonina di bagasan terus tu macam nabe di tanoon gawe majadi ma songoni. Sada Musa sada ayat 12 13. Jadi di patubuhon tanoima dohot suaswanan nama parbuehon bonina terus tu masamna dot hau nama parbuehon bonina di bagasan terus tu masamna. Dungi nunga denggan di da debata jadi bot ma ari torang ma ari muse ima ari patuluhon. Sada Musa sada ayat 10:4 115. Dungi makuling muse ma debata. Jadi mahamu aka panodang di hajak kajang ni langiti. Baen parsirangan ni arian sian borngin. Gabe tada pabua titik ni padan. Dohot aka ari, dohot aka tahun. Jala gabe panodang akai di hajak kajang ni langiti. Asa di patiur tanon dungi majadi masongoni. Sada Musa 10 Sada Musa sada ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Dungi di paulu dia batama dua panodang akan nabulun. Panodang nabulun perguruan niarian. Dohot panodang na met perguruan ni borngin. Rodi akka bitang. Dungi
di bahan debatama nasida tu hajak kajang nilangiti asa disordangi tanoon. Sada Musa Sada ayat 10 1 10 sia. Jala menggonggomi arian dohot borngin. Jala bain parsirangan nina tiur sian naholom. Dungi nunga denggan di ida debata. Jadi bot ma ari. Torang ma ari muse. Ima ari popaton. Sada Musa Sada ayat 20. Dungi makuling mamuse debata. Di patubuon akka aikima gulok-gulok namar hosa akka nama jirir jala marhabanga ma akka pidong di atas tanoon martonga-tonga langit. Segala makhluk penghuni dunia tercipta oleh namanya, dan manusia diberi kuasa terhadap segalanya. Saluhut do di toba debata langit, tano, laut do nasa isina. Di topa do akasuasuanan, pahapahanan, dungi jolma. Saluhut nai majadi do marhite sian hapistaran do hagugon di debata di bagasan huasona nabadiai. Uli jala masai dengkat do saluhutna. Sada Musa Sada ayat 20 sada. Dungi di topa debatama akadeke nabalga dohot nasana marhosa akan namanjiriri di bagasan aik masibuan masamna rodi nasa pidong akan namasibuan masamna jadi nunga denggan di ida debata. Sada Musa Sada ayat 22 sahat ayat 27 nunga di pasu-pasu debatama nasida ninnama marpinopari mahamu asalam torop jalaguhi hamu ma aka aik ni laut lam torop ma dohot aka bidong di atas tanaon jadi bot ma ari torang ma ari muse ima ari palimaon. Sada Musa Sada ayat 24 sahat 25. Dungi makuling muse ma debata di patubuhon tano ima hosa akka namangolu masibuan masamna akka dorbia doho gulok-gulok doho binatang marsibuan masamna gabe majadi ma songoni dungi di pauli debatama akka binatang tanoon masibuan masamna doho dorbia masibuan masamna doho gulok-gulok di tanoon masibuan masamna jadi songoni dengan madi ida debata. Sada Musa Sada ayat 26. Dungi makuling mamuse debata tolema ita topa majolma tumiru rupata tudus tupang alahota asa dirajai dek ke akkana di laut dot pidong akkana martonga tongani langit dot akka dorbia rodi sandok tanon nang sude gulok-gulok akkana majir di atas tanon. Sada Musa Sada ayat 27. Jadi di topa debatama jolmai tumiru rupana rupana ditirihon debatalaho manopa ibana bawa dohot woru-woru nasida di topa. Sada Musa Sada ayat 20. Dungi di pasu-pasu debatama nasida ninna debatama sunasida marpinopare mahamu asasopar hamu jala gugi hamu sadok tanoon jala patuduk hamu jala rajai hamu dekke akana di laut dot pidok akana martonga-tonga langit rodi sude binatang akana majirir di atas tanoon.
Sada Musa Sada ayat 20 sia. Dungi ninna debatama botimai nunga hulehot tuhamu nasa suasuanan nama parbuehon boni ni sadok tanaon rodi sudihau akan na parbuehon siswanon bahen panganonmu namai. Sada Musa Sada ayat 30 saat 30 sada. Alai anggu tu sudi akka binatang di tanaon, dohok tu sudi akka pidong na mertonga-tonga langit, rodi sudi na masjir di atas tanaon, akka na marhosa di bagasan, bulung ni akka suasuanan hulehon bahen panganonna, gabi madja di mahasongoni, dungi ditilik debatama sudi na tinoppanai, jadi nunga denggan situtu, dungi bot maari, torang maari muse, i maari paunopot. Pesalmen 140 ayat 5, dohot Pesalmen 145 ayat 10. Ikon pujion nasida ma goar ni Jehova ay madokon ibana jadi tartop pama nasida madok maluate ma sude jadi jianmu tuho ale Jehova jala dipuji akan naniasianmu doho. Pesalmen 148 ayat 3 sampai 4. Puji mebana hoale mata ni hari dohot bulan. Puji mebana sude hamu ale bintang akan amar sinodangi. Puji bana hamu ale akal langit ni langitan dohot hamu ale aek akan di atas ni langit.
manusia yang diberi budi dan akal, berbuat dosa, ciptakan perang. Digijang ni rohaido marhabangsa si bolisi, lao mangela-ela jolmai, asalam takang, jala mangalausi patik ni debata, pakorhonna, gabi uhum ni debata ma tu jolmai. Tertukan habis saran. Sada Musa 2 ayat 81 ayat sia. Dung i dibuka daripada Jehovah masada perlak di Eden. Na terkaran habis saran. Jadi tusima di bahan jolma nama harjina dihonnai. Dung i di patubuhor debata Jehovah masian tano nasahau akan adengkan idaun. Jala tabu panganon rodi hau hanguduan nasu persitongaan ni perlak i. Nang hau parbinotuan na minadenggat do naroa. Sada Musa 2 ayat 10 117. Dungi dipatik debata Jehovah ma jolmai nin nama. Jadi do panganonmu sian nasa hau di bagason porlakon. Alai anggo sian au parbinotoon nina denggan do naroa dang jadi panganonmu. Ai sadari di pangan hosiani saya namate doho. Sada Musa 2 ayat 10 sahat tu 10 sia. Dungi nina debata Jehovah ma. Dang jadi pujung jolmai hubaim ma di bana sada pangrupina bahen donganna. Ai dung sun dijadihon debata Jehovah sia tanoi nasa binatang di ladang rodi sude pidong akan namar tonga-tonga di langit. Ditogiom ma tu si Adam asa di ida manang beha goaranna. Jala iai dibahin si Adam goarni nasa namar hosa laos ido goarna. Sada Musa 2 ayat 20 rodi 20 sada. Jadi dibahen si Adam ma goarni nasa pahan-pahanan rodi pidong akan namar tonga-tonga langit dohot nasa namang gulmit di tanah on. Alai anggo di si Adam dang adong Jepang pangurupi bahen dongana. Dungi tarlalap modum masih Adam di bahen debata Jehovah. Jadi di enet masada sian rusukna. Jala dilakopon sibuk tu pembuatan nai. Sada Musa 2 ayat 22 1-20. Dungi di pauli debata Jehovah ma rusuk ne binot nai si Adam. Bahe boru-boru jala ditogu si ibana tu si Adam. Dungi ninna si Adam ma oddo sahali holi-holi sian akka holi-holiku. Jala sibuk sia sibukku. Guaron ma ibana jolma bawa ala sian bawa ibana binuat. Sada Musa 2 ayat 1-25. Dibahani terkonon ni bawa do amana dot inana madongan jolmana. Jadi sada sibuk nasida marsemararu nasida duasa si Adam dohot jolmanai jaladang maila nasida. Sada Musa tolu ayat sada rodi ayat tolu. Alai ulok donau bisuk sian nasana manggulmit di ladang. Akal na jinadihon di debata Jehovah. Jadi didok mamadok boru-borui. Atehe tongodo didok debata. Naso jadi panganom munasian saluhut hawakana di porlahon. Dungi ninna boru-borui mamadok lohi. Jadi do panganon nami sian parbueni hau akan di porlahon. Alai anggo sian parbueni hau na di parsitongan ni porlahi di debatado. Unang pangan hamu siani jala unang jamahamu asa unang mate hamu. Sada Musa tulu ayat 4 rodi 5. Dungi ina uloki mamadok burburi. Dang natutu hamu mate. Ay di botol di batado. Sadari di pangan hamu siani
tonggorma matamuna gabe doson dewatama hamu uboto nadengkan doho narwa butima. Dunia semula sempurna tenang, ternoda oleh manusia, dan Yesus datang, Raja damai pemenang, kembali bawa bahagia. Ragam cara dibae simbolis lau mangago jolmai alai dang dipasopo debata songoni masa. Ai para si rohago dang do ibana alani diparbaga-baga do lau paluaho jolmai siat dosa. Sada Musa tolu ayat onom 1 ayat 7. Dungi sai dipanok noti boru-boru ima parbueni hawi dibayat dengganna panganon jala pia matana marnida jala tau manunggul roha tu hapistaran hawi. Jadi diputik kosian parbuenai jala dipangan dilehon ma dohot tu sinodukna siani gabi dipangan. Dungi tonggorma matana sidana 2 di botoma namarsay mara na sida. Gabi di somoti mabulong ni hawara bayan sabuk na sida. Sada Musa tolu ayat 8 rodisia. Dungi dibegi na sida ma suarani di bata Jahoba na medang-edang di porlaki di haroroni alogo mareak botari. Gabe martabuni ma si Adam doho jolmanai diholak kolang ni hau akkana di porlaki maradopon bohi ni di bata Jahoba. Dungi jauh-jauh ma di bata Jahoba di si Adam ninna mamadok ibana di dia doho. Sada Musa tolu ayat 10 terus 1 ayat 11. Jadi nina si Adam ma hubegen yang suaram di porlaki gabe ma biarau air ma samar doau umbahen na martabuniau dungi nina debata ma ise na pabuan tuho na marsemara iho datung dipangan hosian hau na pupatikon ni mangorai pangonomu. Sada Musa tolu ayat 12 rodi 10 tolu. Dungi ninna si Adam mak boru-boru na nilehommu bahen dongaku ido na mangaleot tua usian hawi gabe hupangan. Dungi ninna debata Jahoba matu boru-borui buasa songoni bahenommu jadi ninna boru-boru ima uloki do pauto au gabe hupangan. Sada Musa tolu ayat 22 1 tolu. Dungi ninda debata Jahoba ma ida ma nunga doson sada sian hami si Adam uboto na denggat doho narwa ope asa unang didungdukon tanganna mamutikon huhut sian hau hanguluan jala dipangan gabe mangolu saleleng-lelengna. Jadi di pabali debata Jahoba ibana sian porla Eden asa diula tano pabotan nai. Sada Musa tolu ayat 24. Jadi dilele masih adami jala de paye pahon akka kerubim tuaka habicaran ni porlak Edeni marpodang si dua baba berjibur-jibur asa dijaga dalam tuhau hangoluan. Tolu Musas 24 ayat 2 sada dot Amsal 20 sada ayat 22. Asa manang ise na mangopongi mati pinahan
ikon abulon nadoi alai ise nama bunuh jolma ikon marutang hosa ibana di pareak halak na pistar do hutani halak na begu jala di parupak do tano bato parangau tanai. Amin. Sun
Bertobatlah kembali pada Bapa, Dia tunggu kau dengan kesetiaannya. Tuhan siap mengampuni dosamu. Oh, baliklah pada Allah. Oh, lam dipatuduhot debatado tujol mai holong dohot asini rohana. Di parbaga do haroro ni si palua, lau palua hot jol mai sian ihot ni si polisi. Alai lam maragam do pangalaho ni jolma di Portibion. Ale amanami na di Banua Gijang. Ise na di Banua Ginjangi. Ai di Jabu do saunari amanami lagi modom. Sai pinarumadia ma goarmu. Wasa maho marbadia au do marbadia ho, jala inong dot amokku do na mangalehoni. Sai Roma harajaumu. Moloon sitong madidokmu, satokin nari au na mangarajan Portibion. Jadi paburju-burjuan mama tate asa sonang ho. Saya saut ma lomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lomoni rohakku dona saut di Banua Tongaon, alai satokin nai sah dotong tu Banua Gijang. Don't worry, be happy kawan. Bertobatlah kembali pada Bapa, Dia tunggu kau dengan kesetiaannya. Tuhan siap mengampuni dosamu. Oh, baliklah pada Allah. Songon sitong na mangulu au ni na Jehovah, tuksolomodo rohakku mida hamatian ni parjahat, nalomodo rohakku mida hamumulak ni parjahati, tumadikot dalan na asa mangulu ibana. Lehon mari hami sadarion hangoluan si kanupari. Wot isi na so mangula unang be ibana mangan, sa isi na ulo mga leon gratis tiap hari puang. Sadarlah kawan, ini zaman sudah zaman modern. Sesama dosa nami, songon panesa nami. Di dosa niangka namar dosa tuhami. Molo soal sesama nesa dosa gampang doi diau. Alai ingot utang, tetap ikon dibayar. Unang ami togion tu pangujunan, palu ami siat jahat. Dangarong hutogion hoba, jala au pirang jol mana jahat. Alai so tung lupa hote, nasana hule honi tu ho iko polokom mudo sudeda, ngoliate. Ai hodo na punah harajaun, dohot hagogon, rodi asangapon saleleng ni lelengna. Amin. Ale Tuhan, masay godang do hape pangalaho dohot dosa nami di adupam, marpangulahi maroham tuhami sa luhuna, asatong hami boy masuk to rajaumi, jalalam tugu hapor siyaon nami. Amen. Marede
buku Ede nomor 525 ayat sada sombama Jehovah di bata. Sombama Jehovah de batata, amen haleluya. Sigong langitano onro isina, amen haleluya. Betahidama malsinggang tujolona, amen haleluya. Nasokal jalana Gadiado Jehovah, amen haleluya. Hendehon, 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 amen haleluya. The first Noel, the angels did say, was to certain for shepherds in fields there lay, in fields where they lay keeping their seed on a cold winter night that was so deep. Lam dipatu dohot debatado tujol mai holong dohot asini rohana di parbaga do haroro ni si paluai lau paluahot jolma sian ihot-ihot ni si bolis. Lukas sada ayat 26 1-27. Salpu onom bulan disuruh debatama par di surgo Gabriel tu Nasaret. Ima sada huta di luar Galilea. Manopot sada anak boru orwan ni sada bawa namar guar Joseph. Nasian poparen ni si Daud si Maria do guarna. Lukas sada ayat 31 sada. Jala di dok suruh-suruhan nima tu nasida unak kong mabiar ale Maria ay dapota nasini roha doho di debata gabe-gabian maho tubuhan anak maho Jesus mabahenomu goarna. Lukas sada ayat 32 1 ayat 24. Balgama ibana muse guara do ibana anak nina tumipuli. Lehono ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaanna do peparan ni si Jakob saliling-lilingna. Jaladang marhaujungan harajaonnai. Didok si Maria mama dok suruh-suruani. Songo dia ma pangalohoni ay suadong hutada bawa. Lukas sada ayat 35 saha 37. Jadi dialusi suruh-suruani ma nasida sanggopan nito di parbadia maho jala linggoman ni hagogoni natun muli diho alanii nabadia dodohonon natubui anak ni debata ia si Elizabeth si solhotmi nasai tuai naong di guarna hol marhanguluan anak do
pa 6 bulan hon manuaeng aidang adong nasotar patupa di bata. Lukas 2 ayat 1 tulu. Dungi Roma ujui paretta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma digonggomanna. Pamilangon perjolo mai uju digonggomis Kireneus tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonani pinasana. Lukas 2 ayat 4-1-5. Borhat manang si Joseph na sian Galilea, sian Nasaret, nakok tulua Judea, tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem. Alasian peparan jalas marga ni si Daud ibana, pasuraton dirina rapdohot si Maria, oroan nai naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 8-1 ayat sia. Jadi adong mamar borngin di ladang na di sini angka parmahan mangingani pinahana sida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jalan marsin nondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 20. Mula doa kaparmahani dipasangap jala dipuji-puji doa debata alani sude nabi nege jalani dan nasida songon naung ni papotoni tu nasida. No angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields there lay keeping their seed on a cold winter's night that was so deep. Nung ngajupak tikina hobartu baga-baga di debata taringot tu si palua nati nubuhon ni si Maria nagabagabean siya todi parbadia di huta Bethlehem. Nung aro rajata si paluai dada holak kita di palua alay doho do nang portibion sudema na sian na manggulmit doho nasa ulu ni tot marsobba tu ibana raja ni hadameoni. Lukas 2 ayat 10 rodi 10 sada. Alai didok suru-suruanima tunasida. Unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna. Persaulian ni sadok bangsoi. Ai naung tubuh do dihamu sabor nginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12. Onma partinandaan dihamu, poso-poso do dapoton muna, Nabi Norhos pehak di pangagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu sampai 14. Jala topuma adong dongan ni suruh-suruani torop aka parangan perbanua gijang dipuji nasida do debata mandok asangapa ma di debata di gijang dame ma di tanoon dia kajol ma halomuani. Lukas 2 ayat 15 1-16. Jala dinalahoy akka suru-suruani sian nasida do pak gijang masih padohan ma akka parmahani beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon
na pinapotohon ni Tuhan itu hita. Jadi hato mana sida laho tu si gabe jupak sama si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani. Lukas 2 ayat 17 dohot 10. Asa dung di ida di bari tahun nasida ma buah-buah naong di hatahot tu nasida taringot tudat danahi jadi sudenau begesa longang bedo siala nahi hatahon ni akka parmahani tu nasida. Lukas 2 ayat 20. Mula do akka parmahani dipasangap jala di papuji-puji do debata alani sasudena binege jalani ida nasida songon naong ni hatahoni tu nasida. Matius 2 ayat 1 rodi 2. Asa tubuh Yesus di huta Bethlehem di luar Judea uju hina rajahon ni si Herodes Roma akka par hapistaran sian purba tu huta Jerusalem akanin nama di dia do raja naib baru tubuhi naung huida hami do pitangna di tano hapistaran alani rodo hami sumaba tu ibana. Lau pagala lilin mahita, jadi pangidohami dot hormat asaro tujulohon amang padita sebagai sumber terang amang padita Anwar P. Nababan MTH, Ketua Dewan Koinonia, na diwakili amang Situa BF Hutajulu, Ketua Seksi AMA HKBP Bogor, amang P. Siahaan, Bendahara Korama, na diwakili amang D. Sianturi, dohot penasehat Seksi AMA amang P. Sibarani. Borngin nabadi ana sumurangli tubuh Tuhan Yesus si di huta Bethlehem hutani si Dauti sonang modong do halak sude holandu anadu ngodope mangingani Yesus Tuhatai. Jongjong mahita sudi. Marede bukuede nomor 54 ayat sada lotul. Yesus seorang modong do halang sude holandu anadu ngorope mangingani Yesus Tuhatai.
dengali Bornginai Ujuro Jesus Tu parmahan di Bethlehem di bawah anak di surgoi nung arosi pangol Jesus Tuhatai Jesus tung malu apar dosamu sian hamagoan nasude Jesus Tuhatai
andaikan aku lakukan yang luhur mulia, jika tanpa kasih cinta hampa tak berguna. Ajarilah kami bahasa cintamu, agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cintamu, agar kami dekat padamu. Nungaro jala nunga marsaur ibana dihita nang dirohatta. Ahado pakorhonna molo say burju hita mangihut ibana dohot mangulahon lomoni rohana. Alai akoma parbueni toddi holong dohot las niroha dame dohot labas niroha habasaron habasaon haporsiaon halabohon dohot hatomanon. Asa tolu do nahot ima haporseaon pakirimon dohot haholongon. Alai haholongon do na umbalga ima holong na siang Tuhan Yesus Kristus tuhita saluhut na jolma didok maau holong. Marlas di roha mahamu totong di bagasan Tuhani huhulaki mamadok marlas ni roha mahamu asa sonang tondimu jalamia totong di bagasa rohaku didok maau las ni roha. Alai molo marsiharatan jala marsialangan hamu jaga mahamu sutung sudah hamu marsilesean. Alai odo nahudok marguru tutod di ima hamu marparange unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging asa dame jala sonang hamu di bortibion didok maau dame. Marlas ni rohama hamu dinama kirim, marbenget ni rohama dihapur suhon, jala jugulhon hamuma martangiang, asa dapot pasu-pasu hita saluhut sian Tuhan debata. Didok maau, lambas ni roha. Aina maralohan ton dido sakap-sakap ni daging, jala maralohon daging ido sinakap ni toddi. Nama siauloan do iasa unang di pasaut hamu pinangido ni rohamuna. Alai pangido hamuma basa-basa nasiat tuhatta didok maau habasaron. Unang mataluho di bahen hajahaton. Alai taluhon mahajahatoni marhite-hite na denggan. Asa dapot pasu-pasu ho sian Tuhan debata didok maau habasaun. Ai pardenggat basa do Jehovah rodi saleleng nileleng na do asini rohana jala marsuduk-suduk do hasit tonganna taha porseai maibana sian saluhu na roha asama lua to dimuna sian akan ajat didok maau haporseaon. Alai molo ditogi honton di hamu dan ginonggoman ni patik hamu. Alai tadap do parolaon ni daging. Ima parmainanon, hahaudaron, parga do buson, jalaikon di bagas halobohon do hita, nalau mangalo, hisap-hisap ni daging. Didok maau, halam bohon.
hasi pilibikuon, hadatuon, para musuh-musuhon, para dabadaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahi-tahion, bunuh-bunuhon, parmabuhon, ha ormuson, jala akka nasumatusi, naung hupabuado na jolo tuhamu songonido, nang nuaeng, jala dang tianon ni akka na mengulahu si songoni, harajaon ni debata, didok maau hatomanon. Andaikan aku lakukan yang luhur mulia, jika tanpa kasih cinta hampa tak berguna. Mari kita berdiri. Ajarilah kami bahasa cintamu, agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cintamu, agar kami dekat padamu. Andaikan aku pahami bahasa semua, hanyalah bahasa cinta, kunci tiap hari. Ajarilah kami bahasa cintamu, agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cintamu, agar kami dekat padamu. Cinta itu lemah lembut, sabar sederhana. Cinta itu murah hati, rela menderita. Ajarilah kami bahasa cintamu, agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cintamu, agar kami dekat padamu. Silakan duduk kembali. Taparade edetta sian buku ede nomor 500 sia puluhan.
Ege endeni suruhan sangat mari Tuhani Nungatu busi palua Raja si pardamei Di padame debatata Do diri natu pardosa Nua tubuh Kristusi Di huta Betlehemi Edeni suruani Sangat madi Tuhani Kristus Raja siang surga Tuatu portibium Tubuh sian si Maria Lamano busitaon Dematana sotarida Gabe daging songon hita Nungarapon hitabe Jesus Immanuel Endeni suruani Sangat Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horasma dihita saluhna. Shalom. Selamat Advent di hamuaka manami do inanami na merpungu di bagas gerejaon. Horas jala selamat Advent dihita. Hatani debata di perayaan Advent Natal Amani Huriata Ima Nagabe tema Natal Nasional. Sian Matius 2 ayat 12 tersurat di acara tai ayat 22 sasitonga ayat 12 di bahasa Batak hujahahon tuhita di dok songonon. Dungi Roma tonani debata marhite sian nipinasida unak pola mulak betu mopot si Herodes jadi siad dalam na asing nama nasida mulak tu luat nasida di bahasa Indonesia dengan singkat didok maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Dohot subtema dengan semangat Natal Ama tahun 2022, mari kita tingkatkan iman dan kepercayaan untuk menyambut keselamatan dari Tuhan Yesus Kristus dalam menggapai masa depan yang lebih baik. Sangat luar biasa do Natal Ama di Tikyon. Tadado Peter Boy di aplikasihon panitia tema Natal Nasional dungi mulak manasida sian dalam na asing nama nasida mulak tulua nasida. Ada pembaharuan, ada kreativitas, ada kya liturgi ama songonon dia KBP perjolo jomarede baru ro per liturgi. Biasanya mulak ka ama termasuk tugas ay ko nakaling isapit ko do taw nang do to olo do berbeda di jolo ay bahama ka amate di sangat luar biasa ro kamolas roha sudine kateng-kateng ka ama ni huria alai di baru piate na di bana itu dia rama do tobola anope jam 22 te 16 besar mudah-mudahan marhite nyon perayaan Advent Natalon sudah kita saling manugion akadong at taama asalam tudenggan na kita di parsoran di tonga-tonga ni huria. Amen.
Jala taparwao nakaning anak liturgi didahului dengan lagu. Aduh nang dohonon dari siak kamang dotang makenang, memang kita membutuhkan kreativitas yang baru. Kita membutuhkan hal-hal yang baru di dalam kehidupan kita. Molo didok nakaninga jadi siadalan na asing nama nasida mulak tuluak nasida akapar rohasian purba tidak mau dikendalikan oleh kekuasaan dunia. Aidung rona sida di bereng na sida bitangi di sada inganan o berarti naung tubuh do sada si palua sai di payutihu nasida ma bitangi jupang nasida ma Yesus merlas di roha ma nasida jalai do kamang dota ma kenang setiap orang yang sudah bertemu dengan Tuhan Yesus pasti hidupnya bersukacita. Kok kamu amin gogo amin ka amat ay kemerlas di roha do orang-orang bina marungu tunggu tak ka amat merlas di roha, dia rotat dari las di rohata, ringga sita kamang rotu gareja, ringga sita martangiang, ringga sita lahu mangulaho nakanadenggan, songon parrohasian purbai mereka mempersembahkan kemenyan murnan minyak, karena apa mereka bertemu dengan seorang raja, sahala raja, bukan hanya raja karena hasil pemilihan pemilu tidak. Raja si palua hojol masya dosa, palua hojol masya holso, palua hojol masya nak kesulitan, palua hojol masya nak tantangan dot akan asing nai. Jalaido Natal ama di Bornginon menjadi jalan lain. Lau marhua lau memberitakan kasih Allah melalui liturgi. Di nama berita holong ire bata do makamang dah do tama kainang nakaningan kamang ate namar liturgi memang dihitan na jolo ya do mar liturgi akaina dihapal lu na jolo alay rong ngaroy na taon anodda amangnya donang ajari au sapudi liturgi ni inat taon dungi ninna uloki mamadok boru-borui kan itu liturgi bay manoko di asaw hingot sah may jolo ay warra makkay na nasuyama mereng akajol makan muga ma sah magiliran ni nattaw dungi roinat amate jogjog sapudi dungi ninna batong dang gibote nattaw dungi ninna uloki inamatay sa puni molay so kokohin alinak kaningan songon na sorong kwa kay na mga jariate isa nga luar biasa lo bati putanga jwa mo ba kay na iba to akamaton ne las roha mudah-mudahan maon awal pembaharuan asa tabak ka koramon niate mirung ji koramon di sini ni begak tetesian jumlah masuk ni turtaba makorama itu catat tamu mada itu dah tabado korama perbué ni Natal suatu gabilang moru ima kamang do tama kenang anong manya perbuena molo mar Natal kita molo mar liturgi kita molo pajojor rok kita do lapatan ni dingolutak kamang do tama kenang jalahamu kamanami nakaning na pajojor hon nama dok liturgina ido jalan lain dalam arti tanda kutip memberitakan kasih Allah melalui liturgi. Mungkin anong ko rasa kamu nakaninga salah satu mungkin siya kamu 30 tahun ibana mangulu di Portibion adod do ibana jongjong di altar saya rong dorai ido kan pamularong nasongoni puji Tuhan mah memang nak penak kaning gudang kakasitua leng gua kasitua dak habikan dak pola kirau be ale hamu keruas amai separwahon nak kaningan jago-jago do di calon situa do hamu saluna amampu hamu jongjong di sinak kaningan naneng dohon nak kaya kamang dot tamu kayanang ada keberanian jala ido hatani debata di tema Natal nasionalon majauhi tak kamang dot tamu kayanang jadi siadalan na asing nama nasida mulak tuluak nasida artinya mereka tidak
berpaku kepada hal-hal na rutinitas nak pesyad dalam na pertama nasida nak kaninga gudang akatan tangan alai rode bata unang besani hamulak siad dalam na asing mahamu inna jala ido hita kamang dota makenang gudang dua ketantangan, gudang dua ka problem, gudang dua kahamaolon na taadopi, beratnya perjalanan hidup kita, banyaknya persoalan, tetapi Tuhan menuntun kita melalui jalan lain, jalan di lehot debata dalam na asingai mengadupi kamang dota makainang ujungna molo taparrohau do perjalanan ningolu tahun saya dong dua keadaan di baik debata paluaho kita sian hapogoson paluaho kita sian hasusan paluaho kita sian kasahit paluaho kita sian kaparmaradot akan asingai jalan Tuhan begitu banyak imalas nirohatta di perayaan Advent Natal ni aman waeng asa boy hita kamang dota mo kainang boy hita merasahon kehadiran ni Yesus tu pertibion haroro ni Yesus tu pertibion kelahiran Yesus ki dunia ini membawa terang sudah mahita terang marohat tahun do pikirata do perngulota asa boy hita mamereng manatap tujolo Tuhan punya rencana yang lebih baik lagi dalam kehidupan kita di dunia ini dang monoton daun alai penuh dengan kreativitas penuh dengan hal-hal yang baru ida kamang dota makainang di subtema Natal ni amao di Tokyo kita semangat Natal mari kita tingkatkan iman dan kepercayaan untuk menyambut keselamatan dari Tuhan Yesus Kristus untuk menggapai masa depan yang lebih baik saya tahu dohita mar Natal, mar Advent. Saban atau dohi tamat doko selamat Advent selamat Natal. Alai tapakilalahon makamang do tamakenang Natal ni pasti berbeda do Natal sonari. Selalu tetap baru dibuat oleh Tuhan. Asa boha asa marlas ni roha ho. Marlas ni roha au, marlas ni roha kita sudah lahu mangulahu nak kanadengkan menggapai masa depan yang lebih baik. Ada masa depan yang lebih baik dengan nak kaya nak kotai na tau nira adong gosyak kamu dak karus sikop dope manguli anak nga muli boruna nuaing nunga sikop saya dong di amen badi do amen munai amen biru dah na tau ni mungkin pesi dope anak kumuna nuaing nunga marlujung-lujung na tau ni mungkin SMA dope anak kumuna nuaing nunga kuliah na tahun ini mungkin kuliah dope alai tambah ibadah nang nunga karejo. Nah sido kamang do tama kenang. Natal itu selalu tetap membawa pembaruan dalam kehidupan kita. Na tahun ini mungkin nunga berganti namar Natalon, aka amon. Ale pasti mungkin saya dong na tahun ini dok masih Natal. Ale pasti ada yang baru ini sekarang. Dak pola husuk kunaki isin mana baru nuaing. Na dok mar Natal. Nah itu terus kamang do tama kenang. Menggapai masa depan yang lebih baik. Jala terus meningkat perjalanan ningoluta jala di sana kapar habis tara siap purbai dung di sobanasida Tuhan Yesus dung di pelehon nasida akka pilihan nahutsus tu Tuhan Yesus mereka mau diperbaharui mereka bersuka cita tidak kembali lagi ke belakang alai sejalan nasi ngamaibana dia do dalan nasi ngon ima dalan ni debata jala ido molo talapati tema Natal nasional di Tikio secara rohani. Ada banyak jalan Tuhan untuk membimbing kita. Unang biarok sak kita mandokon, saya songot congono dongulu paditanami inna jangan lagi. Bertobatlah. Kerajaan Allah sudah dekat. Amin. Amin ginamu juga gua. Amin. Saya arong dope amo mandokon itu ema padita. Songot congoni doin. Mulu minggu hamu Roma tu gereja. Unang arung nama dokter so congo di dosa mita unang. Asyarong gopin na deba. Ninna berite ida, inna berite. Saya laju seli padita tu warung ini na. Warung dia runikku. Ku pikir warung jambu. Dah warung di samping gereja. Merhua. Ayarong dope akka amai mangantar inate tu gereja. Alaya matai las loko isi menginum kopi merkubur-kubur inna kan. Mabahas jamita musik inna. Ayari kan
Junang banyanate. Apalagi hamun wa hamu akan namar liturgiom majo. Unang arong hari Minggu, moloro mar minggu ma. Pasa mapeliam. Unang laslok kok disan. Unang. Ay najulu na may masake. Memang najulu molo ditaan. Molo tiki foto miso ina masude mangalapit tangad do. Alay duk say makatidak kon hapor siaon. Morot sada-sadamon. Ido kan morot atarin na mabuti ni morot. Morot. Duk sato nga habis. Tu dia lao. Ay dilapad do markuburi. Ito kinay masuk nama jamita. Gua malasan na. Ay maneba kilo jamita eh. Dang lomorhak ko mamerek par jamita eh. Dungi sa holani do jamitana. Dungi sa holani do torus. Baru manon nasi mga sidok ko dinap ka. Malasan na. Habis sa sitong asalan we. Unang mati. Marilah kita bertobat. Kalau datang ke gereja. Kita harus selalu tetap menggapai masa depan yang lebih baik. Kita harus takluk kepada Tuhan. Dan kita harus selalu tak menyembah dia. Amin. Amin. Bigyan mo na kaninga refleksi ni tang yang alia manami. Ito kan, alia manami na di Banua Gijang. Arong ko refleksi na kan? Kupikir rebek kamu lulo ni. Dang adong ama-ama na di sosotong. Lucur-lucur na kaningan. Leo matu hamis dari unhang ulua siapa hari. Ay mada, ay haru mengalului si panganonon. Tersoni marah kaninga setuan na nangi. Parokawin na kaningan ni. Wasa kamang do tamu kenang refleksi taauhon ala memang kenyataan songoni do jol malak Kristen adi leo debata hosa nguluan adi leo debata si panganon adi leo debata akaparabiton adi leo debata perhepengon adi leo debata gejang nyumur adi leo debata do takanasing nai alai semarungutu dope semar hoi dope saya namar nahurang dope semar nahurang kurang puas mulai sonari stop. Natal membawa kita untuk selalu tetap bersyukur kepada Tuhan. Amin. Itu dah. Medok mau lihat kita kamang do tamak kenang. Tu debata. Muluboy do hita merpungu. Muluboy do hita mangedeho sonang ni bornginay. Adungi ditiki mar liturgi do tabo edeho no ni. Itu dah. Aku tetiki mar catur dong ada dia deho ni kan ku merpilih. Naka babu do ralo nai atau maba to lema dalu maho monang mau itorin akan udah tahu do ramolo di honate sonang ni borngin nai seh itorin narongan sonang ni borngin nai seh itor skamat ada ngat tong maralo dinangi sonang ni borngin nai panguluhot do HP skamat karongan namar catur pamatehod do gitu kan junang manian naing mahitanya maroha panguluhon. Amin. Aledang dapoti di parcaturon nangi tang dapoti sotong ibek kamu nulu jauh memikir haru tutu asa mangulu catur riamat tau dang adongi pokokna ise namar catur saya naik pamatehon dongan na dang dongan na tahe catur di dongan na dokan asal mau nak kalak ngai di pamate hola ditiki songon do to wede onotoni sonang ni borngin nai mado mole ate maham wa kamang do tamu kenang molo boy do pahita mangedehoni sonang ni borngin nai. Jala binegi akabarita si anak ka halak batak naswa KBP ahula dia KBP do arok pad ditanami de sorang ibor nginne inna kan ayo men itu mulo tanggal 24 segudang do dia KBP membludak yakin mah budak sudah ha KBP dak sudi ha KBP hiad dwe alai bulan sada 1 bulan 11 tusan bulan 12 ro alai tanggal 20 pati maceta buin na edde sonang ni borngin nai memang luar biasa dua kabipion ayang ko sosonang berohat tarang na binoto be di Desemberon tapaso maju ka ungut-ungut da dotak kabiar ni roha. Amin. Amin. Kita bersukacita kepada Tuhan. Jala di sido kamang do tamu kenang dang pikirata na mangulo daong alai pikiran ni debata do bere kamu mana kaningan nyona ka parhapistara sia purbei jadi sia dalan na asing nama nasida mulak tuluak nasida ala boa ala diboto nasida si Herodes hati hai ketika mereka belum berjumpa dengan bayi Yesus roro si Herodes madok kotema dulu yamu molo Jepang munan non pabuahamu tua udah inna songon nalabok do hatani si Herodes tetapi ada maksud jahat ni si Herodes molo pabuaun nasidahinani
Roma si Herodes dipu sama diseak ma buat dang lomoro hani si Herodes ada raja baru yang muncul yang bisa menyaingi dia. Itu maksudnya. Alai di boto de batado. Maksud jahat. Tuhan akan menggunting itu. Akan maksud jahati. Alan ido hitap ya kamang do tamu akenang. Dihamuaka manami, na mangula di kantor, na mangula di perkoperasian, na mangula di bengkel, na mangula di pasar, na mangula martiga-tiga rot akan asing nai. Tulus marohamuna, mangula ulau muna. Amin. Amin. Itu. Adi motor di batado. Akal busuk ngisi Herodes. Di boto. Jali do kamang do tamu akenang ubaina diputar de bata. Par habis tara siap purbai, gabi siap dalam nasi. Saya dok kata bereng kamang do tamu kenang balik gua HP dokon. Ada banyak jalan ke Roma. Ada banyak jalan ke Roma. Tu sektor Roma pi gudang gudalan laki. Ido nangi. Dakola siap jalan pajajaran. Gudang gudal. Ada banyak jalan ke Roma. Nah yang donon ada banyak jalan yang diberikan Tuhan kepada kita. Lau mengatasi ke persoalan tak, lau mengatasi ke problem tak do takkan asing nai. Asal mau lo hita kamang do tama kenang tunduk kepada Tuhan. So ngeparroh hasian purbon. Olo nasida madalani tantangan yang baru karena mereka sudah bertemu dengan Yesus. Nah ima kamang do tama kenang halobian ya kajolma. Naung bertemu dengan Yesus yang tadinya sebelum mereka bertemu dengan Yesus, saya hodo kado nasida hirodo nga idia ronoangi, idia ronoangi. Saya syukur rohana, saya syukur rohana masih di dalam ketidakpastian. Idak kajolma naso di bagasa Yesus, dia berada di dalam ketidakpastian. Allah yang gol nungapa jupang doh Yesus kemanapun dari jalan manapun mereka diarahkan Tuhan, hidupnya pasti akan selalu sejahtera di dunia ini. Amin. Ido hita kepastian. Jadi pasti do ngolum dak kamang da lumo bi hamu kamanami di son nomor liturgi hamu ka nomor jason. Amin. Hamu kama ni kurang bawa tamak kainai. Amin. Ido pasti do. Belum ragu-ragu. Belum ragu-ragu do peho berarti nasot kos do peho pacupang do Yesus. Pasti dalani mah. Jala ido hita ahana tarancang di pikiran belum tentu itu jadi. Pasti rancangan Tuhan yang jadi. Parok kamu mai. Parok kamu. Anu aing banungga 50 tahun lobi. Memang itu. Mulu-mula jutu pudi pada ngokina nau kusong kinado ale daw Tuhan mengatakan jalan lain, ada jalan lain. Ido ngulut takamang do tamakena pos marohamona ada kepastian sekalipun mereka pulang dari jalan lain jaladang lilu amma ditiki sopa jupang dope Tuhan Yesus saya holap bitangi dope di bereng nasida saya terus dope konsentrasi dia nang bitango bodoh tertuk-tuk bodoh lari tusan bidu dak kajolma naso mana da Yesus dope seholan na di rohanai sesauk malomoni roham di banu atonga songon na di banu agicang ale nak kaning refleksi nai takko temanang natikos aido elo moni rohak ko pina jut iru tahi arang nak kaning ani atarima hubigi isro nama dokoni nak kaning bidu itu tutu saya olah lomoni rohat tahu dope saya terus saya fokus ujung apa bodoh tertuk-tuk boy lilu hape nak tabereng di juluan adong binatang buas namanya ngancam alai dong pajupang doh Yesus manak sungguh dia petong perjalanan tak mau jalan kita mendaki ada Tuhan yang memberikan kekuatan nak peluja kita ditugu doh kita. Nak pesongon na hosa-hosa saya terus dong kita disegarkan setiap saat ujung nak kamang do tama kenang mampu mahita menggapai masa depan yang lebih baik. Alai dak kola diriton masa depannya kaya nak kotai masa depannya kapahopu makanong marpahopu. Di luar biasa do etok kamu mah ber kamu mah dirimuna 2020 sada tanggal 3 nomor Natal hamun tahun itahe. Wingo taro marjamita kan? Itu. Alias atar minggu-minggu kedua do rahamulak salau. Doson nari pasti beda. Pasti beda. Lebih meningkat doson nari, lebih meningkat songon konak kaningan. Nah tahun ini arung gope nama rancang. Tahun aroma muli borukon manguli anak kon. Nuang nungabe selesai sikop sude mau lihat tema Tuhan.
Gudang dua kanai baru nari leon de batatu kita. Puji ma Tuhani. Oloi ma Tuhani di perdalanan ningolum. Unang be sai bereng nyon pikiranon lomoni rohani de batama songo parroha parhapistara siap purbei debatado dioloi nasida ala dia 12 digijang dungi Roma tonani debata marhite sian ni pinasida mulu tagatti ni pinasidaon dungi Roma tonani debata tuaka ama marhite jamita dungi Roma tonani debata tuaka ama marhite napajojorhon dungi Roma tonani debata tuaka ama marhite aka eddi pujian dotakana singnai ujung nahama jupak kita manadingkan di perdalanan ninggoluton amen jogogoro ko kamu amen ido enamare depe tona rida tona dimulubui nian berhite jamiton ito nahod debata tu hamu ka ama naso masuk korama masuk mahamu tu dia petok tu sektor hermo petaho sektor hermon bersedia menerima iro tahe iro nangi bah jadi do nok tertutup do anggota tu hamu bersedia do menerima sektor hermon bersedia ido bolo perlu sude sektor bapain kur amana ada kolak kami barong go kur ama Filipi amat tong gabung doh kur ama Ebenezer abu itu ala pa jonok ginangi bidu dah na barte tangga hinad bisa dah hinad doi nai poccado asa boha sama asa herbang pakku basion we kami makor ama Roma doh Betania ibaik warna kur ama Robe bidu tong kependekan ni Roma Betania bidu bah au juju aku nama sektor Betania dohot Roma kor Robe adot tong bidu dah ayo dah akon karong menyeperbuena ingot tamu nak kaningan napa sahat totonani debatado hamu mulu merkur dang boy hamu marjamita merkur dang boy hamu markur situ apa tahu bidu dah kurang mana hamu situ unang biar hamu situ na tabuan do situ na tabuan apalagi tu kaya kota anak ni situ di anggo bapak nyon na berjuan ai gereja Jepang ngiba sororo pe per minggu anggo bapak nyon ngani gereja inakal tang las roha bidu dah situ na burju doi koni matong nangi situ na burju anu pang koni najol mamatok kita mar perbue matu kita hatani debata jala kelahiran Yesus membawa kita supaya melihat kehidupan ini dari kacamata Yesus yang datang ke dunia ini laho mabuan haibaruon laho mabuan hanguluan laho mabuan lasni roha laho mabuan dame ipadame hita kamang do tamu kenang urang biarong nama ruaro gori nama sisikutan nate unang be hula perbulan naman wangi sa isipatay sikut sip-sip kan unang biarong nama sisikutan ali sudah mahita masih tangyangan di perjalanan ninggoluton jala sudah kita saling bantu membantu tapar rohahom ma jangan ada yang cuek ingot tamu kamang do tamu kenang unak kola diripo mangulu alai bereng dongammu jala itu hita halak Kristen dang ado kalak Kristen menjadi orang yang individualis tidak tetapi dia menjadi orang yang bersekutu bersama dengan orang lain jala marhite persekutuan ini disimahita ditantang asa tajamitahon tapataridahon holong di Kristusi akan nadenggani itu sido hita terjauh jala tu sido hita kamang do tamu kenang dito gihot turpukon asa marlas ni roha jala marolopolo pita di perdalan ngoluta amen mulai tema dihotukan dihatam na pengoton nakamanami di son namar liturgi na pajojorhon di perayaan Advent Natal ni amani huriam macai leket, macai yuli luar biasa kreatif nasida Tuhan mabal liturgi odang membosankan alai di auhon nasida Tuhan dengan bahasa rot asini roham tutuma ali Tuhan tema Natal nasional siad dalam na asing nama nasida mulak tuluak nasida godang godala di bekko Tuhan lumobilah mangadopiak katantangan ka persoalan gudang dalan di bekko pinuji magwarmu ajari mahami pasu makamanami osaluhutna asa gabi pasu na sida tunahu maliangna nang songoni panitia Natal seksi ama nang songoni punguan kur ama
Dosudi matahi Tuhan na mendukung ulau non tupahi pasu-pasu ma nasida genup dohok ma nang akka keluarga na dohok nuaik Tuhan tugarijon maka mulatehon makalason perayaan Advent Natal ama pasu-pasu ma nasida dohok sudiaka ianakon ni huriami atong marsangak maho di bagasa Yesus Tuhan nami. Amen. Dapat ma rohatta do pikiratta lahu pasahaton pilihan. Si palua pirita jol mau halanga pendide bata los dame mari jol ma lomo ni rohani de bata dohita jol mau ai sabor nondo bisa bintang di naholomi sumondangi agolapon nadi rohatai hasanga pendide bata los dame madi jolma lomo di rohani de bata jol maun Yesus adomuan na disuruh debata na pasai mensude dosa di dolo Golgata hasanga pun di debata los dame madi jolma lomo ni rohani debata dohita jol mau sai sondangi marohaku ale Tuhan Yesusi asa doho tau maruli di hatu tubuhi hasanga pondi debata los dame madi jolma lomo ni rohani debata dohita jolma halalas liroha godan nahunggo pirohakio asado tau mamarga dinguni goardi
Asanga pun di debata los dame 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 madi jolma lomo ni rohani debata dohita jolma o. Tatangyak koma piliata. Ali debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut silolehon nadingkan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabe wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasyak kami pilihanon pati bulho karajaum mo di tonga-tonga ni huriam, dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami gudang ni silolehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mandok mahita tangyang aliamanami. Saya roh maharajaumu. Saya sauk malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matu hami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togi hotu pangujunan palua mahami siap pangago ai horona puna harajaon dohot hagogot roh asini rohani tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran nasihat toddi porbadiaima maddongani kamu saluhutna. Amin. Amin. Masih jalanga mahita habirak tu siamut tatarok selamat Natal selamat Advent. Horas madihita selanjutnya pasatai matu protokol. Selamat hari Natal dong. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun. Di hamu amang inang sudah mahita ala acarana berikut pamas di lantai aula, di lantai aula. Lantai aula, nungai di sini aku sudah di sini aing, lalu sisima doh akan kata sambutan doh makan bersama. Jadi arop roha unang arop kita namulak alai rakmahita makalason hari Advent na taraya hod bagasa poringon di lantai aula, aula di Toro. Dan dokonot tabe lantai parkir dah, lantai aula, aula ni huriata di lantai bawah. Langsung mahita tu si saunari. Asa tauduti ulota